Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Ulemerero wa munthu, mtima wakudzichepetsa pamaso pa Ambuye Mulungu. Takumananso pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 1 March 2025, lomwe ndi Loweruka, ndipo ndi tsiku labwinonso kwambiri pamene mu Eklezia Katolika timapempheranso limodzi ndi Amayi Mariya, wakumbukira Amayi Mariya pa zonse zimabwino nakhala kutichitira, atipulumutsa, atiyendetsa bwino lomwe kuzochitika zonse za mwezi umenewu. Tikupitiriza kusinkha mawu athu ochokera m'buku la Mphunzitsi. Mphunzitsi mutu 17, ndime ya 1 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Emily Kamutu kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Komanso uthenga wabwino wochokera mu uthenga wa Mariko. Mariko mutu 10, ndime ya 13 mpaka 16. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Our Lady of Peace Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni, abale anga okondeka, tikhalenso limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Mulungu adapanga munthu ndi dothi, ndipo anawabwezeranso ku dothi komweko. Adawalembera masiku owerengeka ndi nthawi yochepa, koma adawapasa ulamuliro pa zolengedwa zonse. Adawapasa mphamvu zonga zake, ndipo adawalenga mofanana naye. Zolengedwa zamoyo zonse adazipasa mantha oopa anthu. Adampasadi anthu ulamuliro pa nyama ndi mbalame. Anthuwo adalandira mphamvu zisanu kwa Mulungu. Ina yachisanu ndi imodzi inali ya nzeru zakuganiza bwino, inanso yachisanu ndi chiwiri inali ya nzeru zolongosolera ntchito za mphamvu zakezo. Anthuwo adawapasa pakamwa, maso ndi makutu. Adawapasanso mtima oganizira. Adawadzaza ndi nzeru zodziwa zinthu ndi zomvetsa zinthu, ndipo adawasonyeza kuti zabwino ndi izi, zoyipa ndi izi. Mulungu adayikamo kuwala kwake m'mitima mwawo kuti aonese ukulu wa ntchito zake. Adawalola kuti azinyadira ntchito zake zodabwitsa mpaka muyaya. Choncho iwo adadzamtamanda dzina lake loyera, adzalalika ukulu wa ntchito zake. Iye adawaninkhwa nzeru nawapasa malamulo opatsa moyo. Adapangana nawo chipangano chamuyaya, nawawululira malamulo ake. Motero anthu adaona ulemerero wa Mulungu ndi maso awo, ndipo adamva ulemerero wa mawu ake m'makutu mwawo. Iye adawawuza kuti, "Lewani choyipa chilichonse," ndipo adaphunzitsa munthu aliyense mmene azikhalira ndi anzake. Machitidwe a anthu amadziwika pamaso pa Mulungu nthawi zonse, sangathe kubisika konse pamaso pake. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu mthenga woyera mungadalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu ena ankabwera ndi ana kwa Yesu kuti awakhudze ndi kuwadalitsa. Ophunzira ake nkumawazazira. Yesu ataona zimenezi adakalipa nawawuza kuti, alekeni anawa azibwera kwa ine, musawaletse, paja ufumu wa Mulungu ndi wa anthu otere. Ndithu ndikunenetsa kuti yemwe salandira ufumu wa Mulungu ngati mwana, ameneyo sadzalowamo. Atatero adayamba kuwafungata anawo, nawasanjika manja ndi kuwadalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ulemerero wa munthu. Lero m'buku limeneli la mphunzitsi akutiwuzanso za chiyambi cha munthu, kumene munthu adachokera, ndi akunena kuti Mulungu adapanga munthu ndi dothi ndipo amabwezeranso ku dothi komweko. Ndine dothi, inu nonse pano ndinu dothi, ndipo idzafikanso nthawi imene adzatibwezerenso tonsefe ku dothi. Mpake mukamalowa m'manda paja, tikamadzalowa m'manda tonsefe, wansembe adzatenganso dothi nayika m'manda muja, akunenerera mawu. Kumene kuja sikuti ndikunyazitsa amene kunyozetsa ayi, kutikumbutsa tonsefe ndife dothi, tikubwereranso ku dothi. Ndi mphunzitsi chatsopano akupitiriza m'mawu ake, akutizindikiritsa komweko kunena kuti ine ndizoonadi ndife dothi, ndipo tikamakhala tizoona kuti tili ndi masiku owerengeka apano pa dziko lapansi. Anthufe sife amuyaya ayi, sikuti tidzakhala pano mpaka na kalekale. Idzafika nthawi tidzasiya dziko lapansi pano, tidzasiya china chilichonse, tidzasiya zonse pa dziko lapansi pano ndi kubwereranso kwa iye Ambuye Mulungu. Zimenezi zandikumbutsa kalero, pepani, kuti kudali nyimbo nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi MCP, kalero kuli ngwazi Dr. Hastings Kamuzu Banda, tinkayimba nyimbo. Anthu a nthawi imeneyi muyikumbuka nyimbo imeneyi, zonse zimene za Kamuzu Banda, tinkati twamuyaya si zawedewede tu, pepani. Zonse zimene za Kamuzu Banda, nyumba zonse za Kamuzu Banda, mitengo yonse Kamuzu Banda, inu inu inu, zonse za Kamuzu Banda. Akaziwo pamene pakazi pazibambo sankakondwapo, eya, sankayimba mwamphamvu fa ankadana nazo ti ya iwe. Koma ali kuti munthu amene uja? Palibe, adapita. Wamuyaya uja adapita. Pano tsopano ndi history yokha, ndi tikapanga pano tikamba za nthawi imeneyo history. Palibe wamuyaya, munthu si wamuyaya, nyengo si zamuyaya. Timabwera, timapita, zonse zimabwera zimapita, nthawi. Ndi afuna atiphunzitse mphunzitsi ameneyo chinthu chachikulu kwambiri zedi, tisunge chinthu chimenecho, tisamalitse chinthu chimenecho. Akupitirizabe mphunzitsi ameneyo kunena kuti angakhale tidachokera ku dothi kotsikitsitsa, humble beginning, komabe Mulungu adamukweza munthu namupatsa ulemerero waukulu kwambiri, namupatsa ulamuliro kuzolengedwa zonse za pa dziko lapansi. Mpake munthu amakhala ndi kuthekera kulamuliranso zinthu zonse za pa dziko lino lapansi, ndipo timazilamuliradi. Mudzaona inu even mukamayenda m'misewumu, abusa a ng'ombe, kamwana kang'onong'ono koma kulamulira ng'ombe zikuluzikulu ndi kumamumvera, kukhala patsogolo zimamutsatira, kamwana kang'onong'ono. Munthu Mulungu adampatsa ulemerero waukulu kwambiri zedi, namulemekeza kwambiri zedi, from the humble beginning kutikweza, kutipatsa ulemerero waukulu zedi mmoyo wathu. Ichi chinali chikondi, ndipo ndi chikondi cha Ambuye Mulungu chimadzationetsera mmoyo wa tonsefe, mmoyo wathu kwa ife tonse. Ndiye molumikiza tsopano kudzichepetsa kuja ndi ulemerero umene Mulungu adatipatsa ndi uthenga wabwino Umene Khristu pano akatenga mwana namuyika pakhundu pake natiyankhula tonsefe. Alekeni ana azibwera kwa ine, musawaletse, paja ufumu wa Mulungu uli wa anthu otere odzichepetsa. Kudzichepetsa, abale anga okondeka, pamaso pa Ambuye Mulungu timenera kufika modzichepetsa. Pamaso pa Ambuye Mulungu timenera kuzitsitsa kwambiri zedi. Ndine wansembe, ndine bishop, ndine papa, pope, ndine president, kana ndine ndani, sikuti ndiaposa Mulungu ayi. Angakhale mutakhala ndi tinzeru totani, sikuti mwaposa kapena mudzaposa Mulungu ayi. Be humble, muzidzichepetsa kwambiri, muzizindikira kumene mudachokera. Ndinu doti, ndipo kufumbi mudzabwereranso. Koma anatipatsa ulemerero ndithu, mpaka timakhala ndi maudindo akuluakulu ngati amenewo, mpaka timapanga achieve zinthu zikuluzikulu mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Koma zimene timapanga zija zisatipangitse kuti tsopano tifike ponena kuti basi tafikapo, Mulungu timuyiwale, kumuchotsapo, kuti mpaka tingathe kumapangano ziganizo zathu ngati Mulunguyo kulibe, kuti mpaka tingathe even kumapha kupanga ngati Mulunguyo kulibe, tingathe kumapanga china chilichonse chimene tikufuna moyo wathu as if Mulunguyo kulibe. Ilipo nthawi imene adzatikumbutsa kuti ndilipo munthu wake, ndipo sikale silitinso ayi, ndipo mpano adzatikumbutsa ndithu. Be humble. Ndikakhala pansi chimodzimodzi doti lakhalirana basi, ndiwe fumbi basi, ndakhalira fumbi linzanga, nkumene ndachokera, nkumene ndikupita. Palibe chifukwa chomadzitukumula ndi kumadziyenereza moyo uno. Ndanena kale ena, ndikaona ndipo ndikalingalira tsiku la imfa langalo, ndili mkaboksi ngati kamene kaja, kutentha amene kumatenthera, kukandikwiriranso pansi 6 feet down, chidotho chonse chija pansi kundikwirira ine ndemwe. Ndimuzunziranji munthu wena? Ndizikwezeranji moyo wanga? Ndiziyerekezeranji ndi munthu? Nachokera kudothi, kudothi ndidzapita. Zina zonse trash, zonse zopanda ntchito, ndidzabwereranso kupansi. Nende chifukwa chani mafuna kumvetsa kuwawa anthu anzanga, kapena kufuna kuti Mulungu ndimutaye, kuona ngati ine ndiye Mulunguyo? Palibe cha nzeru chimene ndikuchita pokhala ndi maganizo kamene malingaliro ngati amenewo. Tipemphere zolimba pa tsiku la lero kuti munthu azindikire kumene adachokera, komanso munthu azindikire udindo wake ndi ubale okhala nawo ndi Mulungu wake, kuti tisadziyikemo ife ngati anthu, koma timulole Mulungu atilamulire mu zochitika zathu zonse, atitsogolere mu nthawi zonse, ndipo tidziwa pa Mulungu yemweyo m'machitidwe athu onse, pakukhala ndi mtima ngati wa mwana, pakudzichepetsa. Motero tidzathufikira chifupi ndi Ambuye Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo adzatitsogolera. Amen.